No se, trajeron eso ustedes? no se acerque, A ver, ¿dónde voy a? no se acerque mucho al fuego, hija. Sí. Cuidado, Alecita. No, no la sacuda. Ali, no hagas eso, Déjala mamá. así con todo. Tírala con todo. Entró algo en el ojo, Alecita. Sí, es que está sacudiendo ahí el... Ay. Abre los ojos, niña, porque te vas a quemar. Mire más, mire cómo le hace más. Ay, Dios mío. No te acerques mucho. Ahora, con la escoba esa, lo pones ahí junto. Así, Ya te pusieron a barrer. qué bueno, Ayúdale a Tata a limpiar. Anda, si veo por aquí mañana alguien.